Pala kongsa palnani si. O pala nani phai kwmwi. Ge phadi sakolongo ang nono kok kaisa swngnai do. Bai bo pala ma balsinai tini. Pala jono kongsa balna lai kre. Loba warok de nanai di. Hwnkhe ang kaisa swngnai do kwmwi. O Patal Kanya no nwngwi di sini. Sini go. Nogo ta amo belogo. O logo nogo na. Boni sini go. Tar mane boni samung tumung rokno nwng nugwi tongo. Nugo. Mobile rokni bisingtwi. Hinkhe bo samung kaham de khaijak ma tong noni khago na chaya de ma tong bahai norokni support. Je bo obo ma jora twi le ale bono le hanjak tongkho ta samung tangmani. Hanjak tongkho. Hanjak tongkho. O. Hinkhe tabok bo je BJP ni samungo tangjak tini bo yakar phaisinai badota wngkha norok bahai ma tong. Bole bo yakar la hwnkhe to chwngbo yakai thangnai ta. Omo hai khe norok khago tongo. Bwkhao tongo ta. Hwnkhe bai. Je samung homung tangmani nukma bai no. O Punjab rokni biyang rokni toboi ri rok bak phaio tama wngo o twi kolom rokno bo hakhe khai kwlang thango bo. Raima rogo bo hakhe bagwi ja. Mobile nogo. Mobile no nukmani ta news o. Hakhe ko ang bo bono haya si humaya ble kaham ang si ma hum ble. Tar mane bo yakala hangkhe norok yakai tongnai bo hai de noni khai. Yakai tongnai. Oh, ma hai ta khe norok nugwi ma khana. Je bo tongsa le tongnai. Bo kwrwi hwnkhe chwng bo kwrwi wng sinai. Ei. Nok khnai ma nugwi ma khana hwnkhe ta, bai nwng le bahai ma tong nini kharwi kok. Bo yaka khe BJP no yaka khe nwng norok yakai tongnai. Yakai ma tong sai bo yaka khe ba. Norokni khani kok kisa sai khna rw boni samung tongmung tangma rok bahai khe nohoi. Samung tangma bo kaham le bo ba. Oh. Kok khe hai sina? Dabi dasa thungma bwle. Oh. Ke bo yaka khe nok yakai phinai. Thik ase khaini hai khunumung ma yaphargo. Tini lamago malaijak bai songba se kokrok sa rwng thaya ba. Nugwi ma khana.